Зажигательные танцы, красивая музыка и атмосфера счастья на сцене и в зале. Так прошел творческий вечер «Мы вместе» хореографа Лютфие Чабановой. Но главное тут – любовь. Взаимная любовь учителя и учеников. Она мне стала как вторая мама. Мне очень нравится, как она преподает, э, и я ее очень люблю. Сегодня такая прям наша народная атмосфера. Очень. Все очень классно, все очень круто. Я сегодня жду, что сегодня будет очень красивый, сильный и суперский концерт. Men pek sevem Lütfiye ocanı, o bizge yahşı kontsertlerge, bizni yahşı konkurslarğa alıp kete. Biz bu kontsertlerde oynaymız, dülber parmaqçıqlarnı tutıp, bu Lütfiye oca pek quvana. Lütfiye oca, da, ya şçitаю, то, что ona oçen takoy çelovek, kotoryy napolinit tebâ i budeş horoşo tantsevat. Mne nravitsya Lütfiye oca, potomu çto ona horoşaya, oçen obyasnâyet horoşo. Lütfiye oca oçen dobryy horeograf, ona oçen horoşo obyasnâyet, mojıt obyasnit samıye trudnıye kombinatsii. Сегодняшний вечер – это праздник не только для участников, но и для зрителей. Menim qızlarım beş yıldan berli Melevşe ansambline qatnaşalar. Biz pek memnunmız Lütfiye ocadan, ansamblimizden. Balalarımızğa qırımtatar medeniyetini ögretmek içün qatnaşamız. Ve bugün de bunda kontsertte toplaştıq epimiz. Pek şeñ ve güzel kontsert keçirile. Bugün da seyirci taraftan bu aqşamı pek begendim. Menim üç balam da bunda iştirak ete. Pek güzel, pek meraqlı, pek güzel kontsert. Menim qızım üç yıldan berli bu ansamblge qatnay. Men özüm üç aydan berli endi qatnayım. Bilesizmi, şeerlerde böyle ansambller çoq, amma köylerde böyle ansambller sanki bir çıraq. Çünki köyde balalar böyle ansamblde tek oyunlarnı ögrenmeyler, olar da urf-adetimizni, milliy ananemizni ögreneler. Onıñ içün böyle ansambller pek kerekli, müim. Среди воспитанников Лютфие Чабановой настоящие профессионалы. Фатиме Абдураманова начинала в ансамбле «Мелевше», а теперь выступает в составе одного из самых известных крымско-татарских ансамблей. Занималась я в ансамбле на протяжении 12 лет, выпускница ансамбля Мелевше. Лютфие oca это для нас, для нас тот человек, который вложил в нас именно вот эту основу. Она нас воспитывала, прививала нам качество любить сцену, любить творчество, развиваться в нашей культуре, в первую очередь крымско-татарской. И, конечно же, она на протяжении всех этих лет прививала нам любовь к танцу. Украшением концерта стало выступление известных артистов, чей дуэт уже давно полюбился слушателям со всего Крыма. Для гостей мероприятия выступили Нариман Балич и Асия Сале. Безмерно всем благодарна, э, детям, э, родителям, которые всегда меня поддерживают. Концерт так и называется «Мы вместе», потому что каждый день, который я проживаю, я проживаю вместе со своими э, учениками, с родителями. Каждый мой день наполнен только ими. Я люблю свою работу, потому что здесь душа. Культура – это душа народа.